Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb cov ntseeg Vajtswv thaum peb pom hais tias peb mus ua dag los peb tso siab rau Vajtswv, mas thaum peb paub hais tias peb muaj Vaj Ntsuj Plig lawm ces peb yeej muaj zoo li no ntag. Peb ua dag los peb tus Vajtswv yeej nrog nraim peb sawv daws, yeej nyob hauv peb, nyob nrog peb, tsis hais mus qhov twg yuav muaj kev phem txhua yam los raug peb los nws yeej tiv thaiv. Yog thaum nws tsis tau pub peb tag lub neej txoj sia mas nws yeej yuav pab peb thiab yuav nrog peb nyob txhua txhua txoj hauv kev, pab kom peb tau txais kev kaj siab thiab nrog nraim peb zoo li tus duab ntawm no. Qhov no hais txog lus piv txwv lossis qhia piv txwv kom peb cov ntseeg to taub hais tias cov ntseeg uas muaj Vajtswv tus ntsuj plig nrog nraim thiab ua haum Vajtswv siab, ces tus Tswv txawm cia li nrog nraim cov neeg ntawd thiab yuav hlub cov neeg ntawd thiab yuav pab lawv txhua txhua yam uas lawv ua kom tawg paj txi txiv thiab ua tau txhua yam raws li lawv xav, vim Vajtswv yog tus hlub lawv thiab yuav ntsia ntsoov txhua txoj hauv kev tsis pub dab Ntxwg Nyoog los txav tis rau lawv, vim nws hlub cov neeg uas ntseeg nws heev kawg nkaus li. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb yog noob txhoj neeg txhaum uas tsis tau haum Vajtswv siab, tab sis Tswv Yexus tseem los yug los tuag theej peb sawv daws thiab. Qhov no yog ib qhov uas zoo kawg nkaus, Vajtswv hlub peb kawg nkaus. Vajtswv hais tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau ntiaj teb, tus uas ntseeg tus ntawd yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 nws hais li ntawd.